Croeso i'r gyfres podlediad Taith I Saith. Yn y sesiwn yma, byddwn yn siarad gyda athrawon Blynyddoedd Cynnar, Cyngor sydd Ynys Môn, am yr iaith Gymraeg, darpariaeth addysg yn 2 oed trwy gyfrwng y Gymraeg, a wedyn sut mae cefnogi plant yn y Gymraeg, a hefyd edrych ar sut mae cefnogi plant di-Gymraeg i ddysgu'r iaith ac i fod yn hyderus. Bethan Hywel Jones ydw i, a dwi'n Rheolwr Uned Cefnogi Teuluoedd gyda Cyngor sydd Ynys Môn. Hi, Nerys ydw i. Dwi'n uwch athrawes cefnogi ymgynghorol ar Ynys Môn. Owen ydw i, athrawes cefnogi ar Ynys Môn. Warrington dwi, a dwi'n hefyd yn athrawes cefnogi yn y tîm Blynyddoedd Cynnar Ynys Môn. Diolch i chi am ymuno hefo fi heddiw. Sa'n ni'n cychwyn o ran yr iaith Gymraeg. Be di'r pwyslais ar gyfathrebu yn y cwricwlwm cenedlaethol yng Nghymru? Yn y cwricwlwm mae'n cael ei gyfeirio at fel cyfathrebu. Rôl ni o ran addysg ydy gosod y sylfaenau na mewn lle er mwyn sicrhau bod plant yn magu hyder i fod yn gallu cyfathrebu, a da ni'n dechrau dim drwy cael y plant i ailadrodd a deud ar ôl fi a adrodd lliwia na byd fel am. Be da ni'n defnyddio? Da ni'n defnyddio canu yn ddyddiol yn y lleoliadau, da ni'n defnyddio defnydd o lyfrau bob dydd yn y lleoliadau. Mae'n cychwyn un ydy y defnydd o maceton yn y lleoliadau. Mae hwn wedi cael ei ddatblygu yn ofnadwy o sydyn flwyddyn yma rywsyd ganddo ni fel tîm. Mae Gwen wedi hyfforddi fel tiwtor maceton erbyn hyn, sydd yn adnodd arbennig i ni fel Cyngor Sir, achos da ni'n gallu cynnig gwasanaeth Gwen i leoliadau meithrin, fel bod hi'n hyfforddi ymarferwyr i ddefnyddio maceton yn ddyddiol yn y lleoliadau. So Gwen, dwi'n meddwl os ti eisiau deud un bach mwy am maceton a bedio a beth i fydd o lle? Ie, siwr. Mae o'n fuddiol iawn, achos mae o maceton, dydy o'n fatha BSL, mae o yn iaith defnyddio arwyddion, ac wrth gwrs yn holl bwysig defnyddio iaith wrth arwyddo, dim just arwyddo. Dyna di'r gwahaniaeth, un o'r gwahaniaethau mwyaf rhwng hwnna a BSL. A beth sydd ddiddorol ydy fod o'n cael ei ddefnyddio yn Lloegr fel cyfrwng i ddatblygu Saesneg, i ddysgu. Da chi'n gwybod pobl sydd dod drosodd o dramor a ballu o Syria ac Afghanistan, fod yna'n cael ei ddefnyddio yn yr unedau iaith yn Lloegr i helpu i'r hwb i ddysgu Saesneg. A felly bod ni wedi pigo fyny ar hynna fel tîm, ac mwyn trio datblygu dwyieithrwydd ar yr Ynys, bod ni yn defnyddio neu gwneud defnydd chydig bach o maceton wrth canu hwian gerddi, wrth canu bore da yn y bora, neu wrth canu pnawn da. A mae o'n gyfrwng, mae yna rei pobl yn ymateb yn well yn dysgu drwy weld pethau. Dwi'n dysgu'n well drwy weld pethau, felly hefyd mae yna lyniau fynd hefo fo hefyd. A mae pawb sydd wedi bod hyd yn hyn o'r lleoliadau Blynyddoedd Cynnar, maen nhw wrth i boddau weld yn mwynhau, a da ni fel tîm yn mwynhau hyfforddi nhw hefyd ydyn nhw'n ddigon o chwerthin. Mae jyst yn rhoi gogwydd gwahanol i'r canu ac i'r straeon. Mae pawb sydd wedi bod yn neud y maceton fan ni wedi dysgu y stori ble mae Smots yn arwyddo yn defnyddio maceton ar enghraifft, ond i ddatblygu iaith a datblygu dwyieithrwydd yda ni ddefnyddio fo yn ogystal a wrth gwrs mae yna rei plant yn dibynnu arno fo os di therapydd iaith yn awgrymu fod o'n yn gyfrwng sy'n mynd i helpu'r plentyn, wrth gwrs. Be da ni wedi ffeindio hefyd o Gwan dydy o ddim yn rhywbeth jyst i blant sydd ella, dwi'n licio defnyddio'r term yma ond chydig bach ar ei hôl i o ran datblygu medrau llythrennedd, ond da ni'n defnyddio fo hefo'r plant i gyd, mae'n gynhwysol iawn o ran fod pob plentyn yn lleoliad yn ei ddefnyddio fo ac mae'r ymarferwyr, maen nhw'n defnyddio fo drwy gydol y sesiwn, dydy o jyst ddim yn, da ni'n mynd i ganu wan yn defnyddio maceton. Maen nhw'n defnyddio y symbol o maceton, mae'r plant yn defnyddio symbol maceton i defnyddio'r toiled, chwythu trwyn. Maen nhw'n defnyddio fo yn barhaus drwy gydol y sesiwn. Ond be dwi wedi ffeindio'n fwy diddorol na dim byd o ran, achos bod o'n rhywbeth sy'n datblygu iaith,
Mae gennym ni ymarferydd sydd wedi deitha chdi do Gwen, mae hi yn dipyn bach, mae chydig bach yn ddi-hyder wrth siarad y Gymraeg, ond pan mae'n defnyddio Makaton, mae'n deud bod ti'n teimlo llawer mwy hyderus. So da ni'n adeiladu ar hyder yr ymarferwyr hefyd sydd ella di colli dipyn bach o'i Gymraeg neu'n dysgu Cymraeg, bod nhw'n ail-afel ynni wan efo'r plant, bod nhw'n gweld bydd o ddefnyddio Makaton. A fel ti'n dweud, mae'n datblygu dwyieithrwydd yn y plant i gyd, yn dydy, dim just carfan fechan, mae'n cynnwys powb, a dyna sy'n mor bwysig yn amdano fo. Dwi'n meddwl hefyd mae o'n cyfrannu dydy i sgiliau gwrando, sgiliau talu sylw, sy'n allweddol bwysig pan maen nhw'n cychwyn ar eu siwrna. Ie, achos fo'n nodi yn y cwricwlwm, chyfa bod rhaid i ni wan, fel ymarferwyr ac oedolion, bod ni'n rhoi amser i blant brosesu be da ni ddeitha nhw, ia, a bod nhw'n cael amser cyn ymateb, bod nhw'n cael amser i fyfyrio ar be sydd wedi cael ei ddeud wrthyn nhw. A chyfo, mae hwnna'n un o pethau mwyaf sy'n cael ei ddysgu pan da ni'n gyrru ymarferwyr ar hyfforddiant penodol mwyn datblygu medra iaith, chyfo pethau fatha elclan a ballu. Y negas fwyaf yn elclan ydy fod rhaid i ni roi'r amser i'r plant feddwl a prosesu be sydd wedi cael ei ddeud wrthyn nhw cyn bod ni yn disgwyl nhw'n matab, ynde. A mae hwnna'n holl bwysig fel plant ifanc iawn. Dwi'n meddwl bod fi angen amser i atab. Os rwy'n gofyn cwestiwn i mi, de. Beth sy'n ei de? Wel, dwi'n meddwl gwybod yn syth. Dwi'n gorau... Ac os dwi'n cofyn iawn yn ôl os be mae Nerys yn dweud, ydy elclan yn dweud tua 10 eiliad? Os ydw rwy'n yno gofyn cwestiwn i blentyn disgwyl 10 eiliad, a mae egwyddorion hanan sy'n debyg i elclan efo rhywbeth ar nhw awl o observe, yn sefyll am wait, ac lam listen, awl. Ydyn ni'n awlio. Chi'n gwybod, ydyn ni'n disgwyl am yr amser bach yna. Dwi'n ymateb o well os dwi'n cael amser. A meddwl di de, mae 10 eiliad yr amser hir yndi? Cos dwi'n gwybod ydw i'n mynd o. Dwi'n mynd o'n plant yn hun. Chyfo, mae o'n amser hir a mae hwnna, chyfod, weithiau dwi'n teimlo ges i'n hant i'r ifanc sy'n licio sy'n wedi cael nhw ar ôl fi ddysgu'r pethau mae gyd, ia, drwy bod yn y swydd ydyn ni enwan, ia. A 10 eiliad yn lot o amser i roed i blentyn, dydy, ond chyfo, da chi'n gallu gweld, ar rhai yno, da chi'n gweld y cogs yn troi yn dach. Fel arfer, di plentyn ond yn clywed y gair cynta a gair ola mewn brawddeg ynddi. So mae'r plentyn bach yna wedyn yn gorfod cymryd rhyw 10 eiliad i weithio allan beth y ceiriau yn y canol, dydy. So, mae'n neud synwyr ynddi, ddisgwyl. Mae hwnna'n negas bwysig i'r rhieni felly, Nerys, hefyd dim jyst ymarferwyr yndi. Dwi'n licio bod yna awl, dwi'n siŵr na i gofio hwnna, dwi'n cofio'r pethau yma ti'n grynhoi yn aml iawn, a mae awl reit amlwg yndi. Yndi. A wedyn amater o ddisgwyl am yr atab yna. A hefyd, pan ti'n sôn am y Makaton, ydy hwnna rhywbeth mae Mr Tumble yn ei wneud, ta ydy rhywbeth gwahanol? Na, mae union y fath yn Mr Tumble. Na fo. Ella bod rei a'n rhieni a gwrandawyr yn nabod Mr Tumble yn dda iawn. Yndi, ond be maen nhw wedi dechrau wneud rwan ydy rhannu arwydd yr wythnos hefo'r cartra lle. So, a tudal yn Facebook, mae gen ni un lleoliad, mae'r plant yn dangos ar arwydd, ia. Mewn lleoliad arall, mae gen ni ymarferwyr yn dangos beth ydy arwydd yr wythnos. A mae hwnna yn negas i cael ei gyfathrebu efo rhieni'n wythnosol, chyfod, efo jyst rhyw air ella sydd yn berthnasol i'r wythnos sy'n newydd fod, lle bod yna rhyw ddathliad i bod, neu bod nhw'n cael arwydd pen blwydd neu rhywbeth, chyfo. So bod nhw gyd, bod y rhieni hefyd yn dod yn ymwybodol o Makaton a bedio. Mae gennym ni symbola Makaton yn y lleoliadau, yn yr ardaloedd i atgoffa staff. Mae'r plant yn gweld nhw hefyd. Mae gennym ni un lleoliad ar yr Ynys sydd yn Makaton friendly. Bod o'n lleoliad Makaton friendly lle mae wedi cael cydnabyddiaeth am hynny lle gan y cwmni Makaton lle. So mae hwnna'n rhyw blian yn cap lle a mae'r lleoliadau'n dechrau wan gweld beth i bydd Makaton o ddydd i ddydd yn y lleoliadau. Ia'n mynd i ofyn lle fysa gen ti iaith yr aelwyd adra oedd yn benna Saesneg neu Saesneg yn unig, sut oedd cefnogi'r rhieni i ddall y Gymraeg. A wedyn un o'r agweddau yna di'r symbola mae'n mynd adra ac ar gael drwy Facebook iddyn nhw. Sut bethau eraill sydd ar gael i'r rhieni medru helpu'r plant yn y Gymraeg? Mae yna lot o leoliadau rwan wedi dechrau creu bagiau
ac ia stori hunan hefo llyfrau syml, llyfrau dwyieithog i fynd adra. Mae'r bag yn cynnwys y stori a chydig adnoddau i gyd fynd efo'r llyfr. Fel bod y rhiant yn rhannu stori hefo'r plentyn adra. Ac ar ddiwedd y dydd, diom ots pa iaith maen nhw'n glwad adra. Cyn bellaf bod rhiant yn siarad efo'i plentyn, hynny sy'n bwysig. Achos yn Gymru, mae yna ddwy iaith, oes. Mae yna Gymraeg a mae yna Saesneg hefyd. A dyla bod pob plentyn yn cael cyfle i fod yn ddwyieithog. Mae'r sgiliau sy'n cael eu dysgu mewn un iaith yn cefnogi y sgiliau mewn iaith arall hefyd. So mae'n andros o bwysig bod plentyn yn cael y cyfle i fod yn ddwyieithog. Efo ni esiampl bach gret o'r llyfrau na mynd adra mewn un cylch. Mae'n siŵr bod y genod yn gwybod y stori yma. Stori Gymraeg, a y plentyn yn gyfarwydd ar stori yn cylch. Ond pan ath o fynd o gartra di Gymraeg, dylwn ni ddweud, mynd ar llyfr adra a'r plentyn yn rhannu'r stori efo rhiant, a'r rhiant wedyn yn sgwennu bod o wedi fwynhau'r stori, wedi dallt y stori, achos bod y plentyn di arfer efo fo yn y cylch wedyn o'n ddatblygiad iaith efo na, perthynas hefyd, a cyfle bach fath oeddech chdi'n sôn, Nerys, i siarad a trin llyfr a treulio amser a datblygu sgiliau iaith y ddwy rhiant a'r plentyn lle. A mae hwnna'n sylwad really positif yna, yndi. So os gen ti riant di Gymraeg yn ista fe'i plentyn, a bod y plentyn yna'n modelu'r iaith i'r oedolyn, wel mae hwnna'n mynd i roi hyder, lot fawr o hyder i blentyn ifanc, swn i'n dweud, ydy. Yndi. Mwy o hynna sydd angen, da. Hwnna'n neis. Dach chi'n gwybod beth sy'n ddiddorol te? Yn ôl Cymraeg Campus, y wefan Cymraeg Campus, mae yna dros i 2 druan o boblogaeth y byd, unau'n ddwyieithog, neu fo mwy na dwyieith. Wow. Mae gen y gŵr ewyth yr enghraifft sy'n byw yn dramor ac 5 iaith. Dach chi'n gwybod bod o'n hollol normal i gael lot o ieithoedd dibynnu lle dach chi'n byw. A mae yna waith ymchwil wedi cael ei wneud sy'n dangos fod, trio meddwl lle o'n i wedi cael yr wybodaeth, ond mae yna waith ymchwil wedi cael ei wneud, fel mae Nerys yn deud, sydd yn dangos manteision dwyieithrwydd. Achos os da chi mewn den y peth, os ydych chi gwaith rhywbeth i wneud, a adra da chi'n darllen rhywbeth o'r ysgol yn Gymraeg, a mewnoli'r wybodaeth, wedyn mae mam yn dŵad a mae mam yn gofyn be mae hwnna'n feddwl. Mae rhaid sortio'r wybodaeth yn allan yn yr ymenydd, a'i aildrefnu fo, mwyn i gyfathrebu fo, yn Saesneg a roed mewn iaith gwahanol. Felly, mae hynna'n defnyddio lot o wahanol ddarna gwahanol o'r ymenydd, dyna be maen nhw wedi ffeindio. Felly, ar hyn o bryd, mae'r gwaith ymchwil yn dangos fod datblygiad gwybyddol plant dwyieithrwydd nes fel mwy na 2 iaith ar y blaen i gymharu ag 1 iaith. Ond mae plant bach yn cylchoedd yn neud hynna naturiol, dydy? Yndi. Maen nhw yn gallu trosi gwybodaeth o balli, achos bod nhw'n cael ei boddi mewn iaith. Sgiliau cyfathrebu, os nad yw plentyn yn dallt Gymraeg, mae rwy'n yn bwydo ar lefel syml, maen nhw'n ailadrodd mewn iaith Saesneg. Mae gennau gylch sydd efo plentyn o Poland, a maen nhw'n trio ffendio geiriau mwyn cyfoethogi fanna, ond mae'r Makaton yn helpu llwyth o fanna, achos mae'r Makaton yn 1 iaith, dydy, arwyddo sy'n cael ei ddecsplygu dros llawer o ieithoedd eraill, os di hynna'n ei synwyr. Ynddi, mae'n universal, dydy, Jackie. Ie, na fo, ie, diolch. Mae'n lot o hwyl fyd bod yn ddwyieithog, tydi. Mae'n gymaint bethau ffantastig allan o fanna rwan i helpu rhieni sydd ddim efo hyder yn y Saesneg, yn y Gymraeg, dwi'n feddwl. Cyfathrebu hefo'r cylch, munud, mae yna bethau fatha ti a fi, mae yna gymaint o bethau sydd yn gallu helpu. Hefyd, credu, y byswn i wedi deud hyn, da chi'n gwybod y rhaglen Cyw ar Ysbrydoreg? Mae yna waith ymchwil wedi cael ei wneud yn Prifysgol Bangor yn dangos fod maen nhw wedi astudio criw o blant sydd wedi bod yn edrych ar Cyw, ac di astudio grŵp o blant sy'n edrych ar Cyw hefo rhiant, a rhiant yn rhyngweithio, neu'r oedolyn neu'r ymchwilydd yn rhyngweithio. Ac oedd yr criw oedd yn gwylio Cyw, ac oedd hefo'r ymchwilydd yn rhyngweithio fy nhw, ac yn ailadrodd be oedden nhw'n glwad ar y teledu, oedden nhw wedi datblygu mwy o batrymau ieithyddol erbyn diwedd cyfnod ymchwiliad.
Felly dim deud pob a fynd i ista flaen ciw ydyn ni drwy'r adag, ond fod yna bethau fan'na, mae ciw yn dda am datblygu iaith dydi, a mae un fam yn deutha fi sydd efo pryderu am ei phlentyn dyflwydd. Dim yn rhinwedd yn swydd ŵan, ond tu allan i swydd, efo poeni pryderon am llefaru ac yn camol un o'r rhaglenni. Dwi'n cofio pan un oedd o cywion bach, neu rhywbeth i ryw gywion bach os y newydd rwan, a deud fan o lot o ailadrodd yna fo, a fod i phlentyn hi isio ailadrodd. A dwi'n meddwl, un o'r ffyrdd gorau i ddatblygu iaith mewn plant ifanc ydi canu. Canu, ia. Y canu rwy am gerddi, de. So, ista'r glin mam a canu. Achos mae gennym ni gymaint o blant sy'n dod i fewn i'r cylchoedd ond sydd ddim yn gwybod yr hen wy am gerddi daith bach a mi wale siac y do. Chyfo, mae mor hawdd i gael mynediad i'r pethau yma oddi ar YouTube ac oddi ar y we. A mae jyst mor bwysig, de. A da ni'n annog gwannol lleoliadau i wneud yn siŵr bod yna lyfrau yn bob man yn y cylch, de. Ddim just yn yr ardal lyfrau, mae eisiau llyfrau yn yr ardal adeiladu, mae eisiau llyfrau yn y toes, mae eisiau llyfrau yn y byd bach. Fel bod amrywiaeth o lyfrau, de. Gwybodaeth, geiriaduron, chyfo, just bob matha o lyfrau fel bod y plant yn cael mynediad iddyn nhw. Ac hefyd, just lluniau, de. Achos mae lluniau yn gallu mae'n just yn sbardun i sgwrs, dydy. Ond be da ni licio gweld mewn lot o leoliadau ydy bod maen nhw'n creu llyfrau hunan o'r plant sydd yn mynd i'r lleoliadau a maen nhw'n gadael heina yn yr ardaloedd. A mae'r sgwrsio sydd yn digwydd o'r plant yn edrych dros y dysgu blaenorol yn anhygoel. Da chi'n cofio ni mynd i fama, da chi'n cofio ni wneud hyn, ac yr iaith sy'n dod allan o hynny, de. A maen nhw'n cael eu trochi mewn iaith, dydy. Dyna sy'n bwysig, bod nhw'n clywed yr iaith, bod nhw'n clywed yr iaith yn bob man, de. A mae o mor bwysig bod yn ymarferwyr ni yn lleoliadau yn siarad Cymraeg efo'i gilydd hefyd, de. Mae hwnna'n andros o bwysig, dwi'n meddwl, bod yr iaith, maen nhw'n gweld oedolion yn siarad Cymraeg efo'i gilydd hefyd. Di gwneud i fi feddwl, Nerys, dwi wedi clywed sawl rhiant a person proffesiynol, mae rai fi ddeud, yn meddwl bod dysgu ddwy iaith yr un pryd, neu ella bod gen ti'r Saesneg adra ti'n dŵad i fewn i darpariaeth addysg ni yn y blynyddoedd cynnar a dysgu'r Gymraeg, bod hwnna'n drysu plentyn. Be ti feddwl? Dim o gwbl. Wel, dwi'n dod o ardal o gartra lle aelwyd, iaith yr aelwyd oedd Saesneg. Oedd dad yn siarad Cymraeg a mam ddim. A chyfo be, dwi'n cofio sefyll ar iard ysgol pan eisiau ddechrau. Wedi symud i fyny o'r de. A sefyll ar yr iard a crio ar y nwnor cynta yn 4 oed. Achos o'n i'n dall be neb yn ddeud. Ac yn meddwl, lle mae mam a dad i dod o fi, de. Cos o'n i'n dall gair o beth yn cael ei ddeud. A chyfo be, de, eisiau ymlaen, dwi wedi mynd trwy ysgol gynradd gwbl Gymraeg. Dwi'n byw yn y pentra mwyaf Gymraeg yng Uned. Dwi wedi bod yn ymhyncie trwy gyfrwng y Gymraeg yn ysgol. Nes i yn ngradd yn Gymraeg. Felly, chyfo, mae'n gweithio, yndi? Felly'n deud, di mwy na hynna, mae'n gweithio. Achos mae wedi gweithio i fi. Dwi'n cytuno'n llwyr o'ch di, Nerys. Mae'n y deulu sy'n agos at ni. Dad yn Saesneg, mam yn Gymraeg. A teulu eitha, mae'r plant yn oedolion bellach, ond y fam yn meddwl, na i'm drysu nhw efo'r Gymraeg, na ni sticio i Saesneg nes bod nhw'n mynd i'r ysgol, ac gan y Gymraeg yn ysgol. Lwci iddyn nhw, nathon nhw wneud ffrindiau Cymraeg a mynd ymlaen i siarad Cymraeg. Wel, dweud gwir, mae'r 2 o'r plant wedi gwneud hynna, a mae un di sticio i ffrindiau Saesneg. Mae o llawer i wneud efo pwysio dy gwmpas di, dydy. Ond mae bob un o'r plant wan yn siarad Cymraeg, a mae'r fam yn difaru na fysa i di cychwyn pen oedden nhw'n fabis efo'r canu ac efo yr straeon a balli, achos a ddim di wneud dim gwahaniaeth iddyn nhw gael y ddwy iaith yn ifanc na fysa. Ond mae hi yn difaru heddiw. A, wel, fydra ni'n troi'r cloc yn ôl na fydra, ond illa pasio neges ymlaen i rwy'n arall cychwyn o fabis, de, achos maen nhw'n arfer efo'r ddwy iaith, dydy. A ti siarad wedyn ar y genhedlaeth nesaf, de, mhlant i am nain, mam, lle, yn ei gwarchod nhw'n blant ifanc o'r cryd, lle. A mae'r 2 yn gwbl ddwyieithog yn da, oedden nhw'n gallu troi o un iaith i llall. Wel, mae cacinio dy Sul yn un beth yn tu ni, achos mae pob yn siarad Saesneg efo mam, ond
Mae'r plant, yr wirion a'r wiresa yn siarad Cymraeg efo ni i rhieni nhw, ond yn troi Saesneg i siarad efo mam. So mae'r ddwy iaith yn cael ei ddefnyddio yn hollol naturiol rhwng bwr bwyd efo ni, lle pan da ni gyd efo'n gilydd. A dwi'n meddwl bod mae o just mae'n andros o beth braf i'r plant i allu bod mor, bod yr iaith yn dod mor hylaw iddyn nhw, ie? Bod nhw'n gor'o meddwl amdano fo. A dyna beth da ni isio, da ni isio oedolion, neu young adults lle, sy'n hyderus i siarad Cymraeg a sy'n yr un mor hyderus i siarad Saesneg hefyd, de. A mae hynny'n andros o bwysig, achos da ni'n gwybod lle mae'r plant yma'n mynd i gael eu swyddi yn y dyfodol. Da ni'n gwybod os fydden nhw yn gweithio yn Sir Fôn neu yng Ngwynedd neu ardal mwyaf Cymraeg Cymru, neu os fydden nhw'n Lloegr, da ni'n gwybod ac dan. So da ni eisiau gwneud yn siŵr bod y plant yn caffael y ddwy iaith, ia. Mae neges yn glir, Nerys, o gynta'n byd gora'n byd o ran ei iaith i gychwyn efo, ia. O, bendant. Bendant. A dwi'n meddwl bod iaith fel ti'n sôn amdan chwilio am swyddi, ond mae o hefyd yn cyfrannu i pwy wyt ti o ran dy ddiwylliant di, adnabod dy hun o fewn dy deulu, o fewn dy gymuned di. A dwi'n ffeindio, os ti'n mynd i'r rwla a ti'n clywed rhywun yn siarad Cymraeg, wyt ti mwy neu lai, sydd fi'n gallu siarad efo nhw. Ie, a ti'n checio sy'n abod nhw, dwi. Dyna beth yw de. Mae yna gysylltiad yn union trwy'r iaith yn unig heb bod chdi illa yn berthyn iddyn nhw. Yn union. A dyna, ti'n gwybod be, mae'r elfen o berthyn de, mae hwnna yn ganolig i'r cwricwlwm i Gymru yn y sector ni, lle. Mae o mor bwysig fod y plentyn yn gwybod beth yw'r rhan nhw yn y gymdeithas, ia? Bod nhw'n ymwybodol o'i pentra, de. Achos lot o blant bach di byd nhw, de. So, mam a dad o'r cartra di'r byd a brodyr ei chwiorydd a'n fil y danwas. Hwna di byd plentyn ifanc, de. Yeah. Dim y ddinas i gyfasgos, na y wlad gyfagos. Ond, yn lle maen nhw'n berthyn, ydyn nhw'n cael mynd am dro i'r ardal leol efo'r ysgol feithrin, ia? Ydyn nhw'n cael mynd i Cais Wings, ia? Mae mor bwysig bod nhw'n nabod i pentra neu tred, ydy. Mae yna syniad neis yn datblygu yn y lleoliadau ni wan does Nerys, lle maen nhw'n gyrru cymeriad bach allan, fatha draig bach neu tedi neu ci, a mae'r cymeriad yma'n cael mynd efo plentyn i weld yr ardal leol, a wedyn mae'r plentyn yn gadw a fo nôl i adrodd yn deud lle mae wedi bod a be welodd o, a wedyn yn defnyddio cyfryngau cymdeithasol. Mae lluniau'n gallu dod i fewn dydy, felly does am lot o waith tu ôl iddo fo, mae'n bod smot neu dilys a ddraig wedi cael mynd am dro, ond mae'n gwneud y plant sylwi beth sy'n cwmpas nhw, mynd â cymeriad i weld gwahanol lefydd, a hefyd, i fod yn onast, gwneud rhieni sylwi mwy o beth sy'n cwmpas nhw, achos weithiau dwi'n teimlo, da ni fel oedolion, da ni'n anghofio beth sy'n rhwng y milltir sgwar, a da ni'n meddwl am y byd sydd yn ehangach. Yeah. Mae'n bwysig cychwyn dydy ar stepan drws ffynt. Cychwyn ysdi traeth, da, Jackie. Yeah. Mae'r dreigia yma, mae'n reit ddoniol, dydy gwir. Mae'r draig di bod ar lori ailgylchu'n diweddar am droi fel sydd mae hwnna'n gweithio. Mae di bod i fyny tŵr Marcwys yn un lleoliad. Chybod, so maen nhw'n cael profiadau, a mae'n dod ar profiad yn ôl i'r plentyn wedyn, dydy. Wedyn maen nhw'n dweud, be am i ni fynd am dro, lle de. Ond be da ni isio efo'r cymeriadau yma ydy bod y byd tu allan i drws y cylch meithrin yn cyrraedd y plant bach ma, ia. Mae hwnna'n hynod o bwysig. Gwen, i gloi y sgwrs efo rhieni ac cael cyfle iddyn nhw gefnogi plant yn y Gymraeg, sgen ti ryw fath o syniad adnodda sy'n nhw'n medru gael mynediad atyn nhw? Mae yna lot fawr o adnodda ar gael yn enwedig i rieni sydd ddim yn hyderus i siarad Cymraeg neu sydd ddim yn gallu siarad Cymraeg. Enghraifft, o'n i bai oedd y genod o siarad am ganu, felly, wel, canu i siarad di enw yr sianel ar YouTube, lle mae caneuon hwya'n gerddi traddodiadol Cymraeg i gyd arnyn nhw, a maen nhw gyd yn animated hefyd, i cael ei animeiddio, felly os rwy'n sio roed o'r ffôn neu rhywbeth mwyn cael gweld yr stori'n cyd-fynd efo mi welais Jack y Do. Hefyd, mae'n awedda'n defnyddiol iawn o'r enw Book Trust, y Book Trust ydi o, a mae yna weithio storiau Cymraeg
yn fanna wedi cael ei hadrodd yn Gymraeg, felly mae'r plentyn yn cael dewis llyfr, a wedyn mae o gyd wedi cael ei recordio gan rywun sydd yn wych i riant sydd ddim yn gallu darllen Cymraeg. Ac wrth gwrs mae yna lot o lyfrau sydd ar llyfrau Cymraeg, enghraifft yn Cwpwrdd Cornel a Wemennau a ballu, sydd hefo'r Gymraeg yno fo, ond efo sgrifen Saesneg o dan fo, mwyn i helpu nhw. Mae yna apps ar gael hefyd, dipyn go lew o apps sydd yn rhai, mae plant yn mwynhau nhw'n arw. Wrth gwrs, da ni'n deith bobl just i roed yr apps i'r blant, mae o'n fel adrastudiaeth yn Brifysgol Bangor yn dangos, mae cael rhiant yn rhyngweithio hefo'r blentyn ac yn ista hefo'r blentyn yn helpu fwydo'r iaith hefyd. Enghraifft, mae trig a chlic, ond wrth gwrs i blant un ydi o, mae gen ni blant sydd yn cael gofal sydd yn y meithrin yn yr ysgolion yn gwneud trig a chlic yn yr ysgol, os dyn nhw yn yr dosbarth meithrin ysgol lle. A mae yna bethau lliwgar y fanna a gallu symud llythrennau gwmpas. Mae app Magian hefyd yn un da, mae hwnnw am ddim, fatha trig a chlic am ddim. Sa chi'n gofyn i'r cylchoedd neu gofyn i'r ysgol neu'r llyfrgell am yr apps defnyddiol yma. Hefyd, mae'r llyfrgelloedd hefyd yn wych, mae gen nhw sesiynau stori a chan i fabis ymlaen lle, nifer ohonyn nhw'n rei defnyddiol iawn hefo mylydd iechyd a ballu'n dod yna hefyd. Ac wrth gwrs, mae'r tocyn llyfrgell am ddim, mae yna un cylch di mynd ar drip i llyfrgell Llangefni, wedi cael croeso mawr na, blant y gyd wedi cael stampio'r llyfrau a wedi cael tocyn llyfrgell i fynd adra bob un. Ar wahân i hynna, app defnyddiol arall i lawrlwytho sydd am ddim ydy Ogi. Mae hwn yn app gyn Menter Môn sydd y cyntaf o'r fath yng Nghymru sydd yn benodol i rieni. Mae unrhyw weithgaredd sydd wedi cael ei hysbysebu yn ddwyieithog neu'n Gymraeg ar app Ogi. Felly os ydy rhyw riant sy'n meddwl, be ga i wneud penwythnos yma, maen nhw'n ar yr app Ogi a dod o hyd i weithgareddau yn eu hardal lleol nhw. Mae hwnna'n un defnyddiol iawn i gael hefyd. Ond y peth mwyaf ydy i ddatblygu'r iaith Gymraeg ydy sylweddoli fod o'n hwyl a cael lot o hwyl yn ei wneud o ac yn trochi yn yr iaith Gymraeg. Da ni'n gobeithio cael helpu'r cynulliad i gael miliwn o siaradwyr erbyn y flwyddyn 2050 ac mae cylchoedd Ynys Môn yn gweithio'n galad am hynny. Diolch, Gwen. I gloi felly, beth dwi wedi ddysgu heddiw, a dda i licio dysgu rhywbeth newydd bob dydd, mae rai fi ddeud. Gynta'n byd gora'n byd, ia, wedyn swn i'n deud bod na fodd i ddysgu sydd wedi caneuon o'r pan da chi'n disgwyl babi bach hyd yn oed. Mae'r holl agweddau yma ar gael am ddim dydyn, ac mae o i gael y ddwyieithog, a pam fysa chi ddim de. A wedyn, munud ma'n y cychwyn addysg, mae ar gael yn nhw trwy dydd bob dydd. A dwi'n meddwl bod y negas yn bwysig o darllen llyfr, ond hefyd gwario amser i'ch plentyn, gwneud stori i fyny, mae hynna hyd yn oed gwell, dydy'r rhan dychymyg plentyn a rhiant, a bod mwy na un iaith bob tro am fod yn rhywbeth mae plentyn bach yn mynd i ddatblygu ohono fo ac yn darllen i'r byd mawr o fwy na parod. Wedyn ga i ddiolch i chi yn ofnadwy am gyfrannu at y sgwrs heddiw genod a edrych ymlaen i'r sgwrs nesaf. Diolch yn fawr. Hywel. Diolch i chi am wrando ar y gyfres Taith I Saith. Gobeithio bych chi wedi mwynhau gwrando arnom yn trafod a wedi cael budd o'r hyn rydym wedi rannu gyda chi. Diolch i Llywodraeth Cymru am y nawdd i greu y gyfres ac i Aled o'r pod am gynhyrchu. Diolch yn fawr i staff Cyngor Sir Ynys Môn ac ein partneriaid am gymryd rhan. Gallwch tanysgrifo i glywed mwy o penodau lle bynnag rydych yn gwrando ar bodlediad. Cofiwch hoffi'r podlediad a'i rannu gyda pawb rydych yn ei nabod sydd gyda plant neu yn gweithio ym myd plant. Cofiwch edrych ar wefan Cyngor Sir Ynys Môn o dan pennawd Teulu Môn i gael mwy o bodaeth am agweddau plant a phobl ifanc a chefnogaeth i deuluoedd.